จ้าสมจุมเรียบซัวเนี่ยขย่มชมกำมันนี้จีกรุบังเรียนถนัดติใบในศิลาปัตธรรมศึกษากลุ่มรูกร้องกร้องกำปองฉนังคาดกำปองฉนังจ้าสุดสุดได้ก่อนจบคณิตศาสตร์ไทยนี่นะก่อนนะตาก่อนศึกษาใบก่อนจ้าเนี่ยครูสังคมถ่าก่อนก้อนนั่งเนี่ยครูคือศึกษาใบโดยคณิตจ้าไทยนี่ได้เนี่ยครูนั่งบังเรียนมุกวิจัยเกณฑ์นักวิทยา เมเรียนตีปรับบุญวิธีกลนได้เมียนจำนองจึงร้องกากลนจำนวนเมียนเลขหมึกตรงนั่งจำนวนเมียนเลขโซนในขังจ่องบอกบางเรียนก่อนจ้าเมรีนิดได้คือเมียนโกบมน้องอากลนอนุวัตกากลนจำนวนเมียนเลขหมึกตรงนั่งจำนวนเมียนเลขโซนในขังจ่องกั้นตายละอประสาดับใบคนจะเติบปราปราในขนมจีอยู่เพียบประจำทั้งไงหรือบอกกล จ้าจังก่อนมาจุ่มคลีไฮเนอร์ก่อนจ้าบ่มาจุ่มคลีไฮส่งก่อนเตรียมสัมผัสสำหรับศึกษาดักหมอกไม้ครูนะฮะไม่น่าก่อนนะจ้าให้เอาไว้ได้สำคัญจ้าคือการเลี้ยงสำอาดได้จ้าดักไม่เรียกซาอนามัยเชื่อพอดปีจุ่มงูเสียงเสียงปิดแซกคือจุ่มงูโควิดดับประบุนจ้าจังก่อนเตรียมไฮเนอร์ก่อนจ้าจัง คนเมื่อถ่าตาก่อนมาเธอกิจการเตะได้เนี่ยครูบันดาเอาไทยมนต์ไฮดึกเนื้อก่อนจ้าเนี่ยครูเชื่อเจ้าถ่าก่อนก้อนเธอหายแต่งอ๊อกเนียนะก่อนนะจ้าดึกใช่ไหมสมก่อนหลึกโยกสิเพิ่งกิจการเตะล้างดักเลยต๊อกดับใบโจรวมเธอกับนายชิมุ้ยนั่งเนี่ยครูในเลือกกระดาเคียนจ้าจังต่อจับประดานแต่งอ๊อกเนีย จ้าจังเนี่ยครูบานปรามโกนถ่าเปิดเถอะกัดกาคืออากรทำไมก้อนจ้าคืออากรอ่านอ่านจำนองเจื้อหรืออ่านประเทียนบอดกีทัตตาเกนิกเยตีไว้จ้าไงโมเนี่ยครูด่าจะกัดกาเปียอะไรนี่เนี่ยครูด่าทากรมนายนะก่อนนะกัดกาเปียจังสมกรจะรวมอ่านประเทียนจมวยนั่งเนี่ยครูโจ้บ่งการประเทียนจำนาว ตามหลับบาเล็กแข็งกล่าวจ้ามาเพย์ปรามก้นหนึ่งบุญจ้ามาเพย์ปรามก้นหนึ่งบุญเอาก้นบังการเจียประเทียนจำนาวก้นจังเย้พี่ไอ้ก็บ้านได้เอาตายแตะตองเตือนนั้นหลับบาเล็กหลับบาเนี่ยครูนะก่อนนะจ้าจังเป็นนี่เนี่ยครูก็บ้านบังการมวยได้จ้าเนี่ยครูบ้านบังการเจียประเทียนจำนาวมวยได้นะก่อนนะจ้าจังก้นเมื่อเมื่อถ้า ตาประเทียนจำนาวเนี่ยครูนึงไอ้สดะเสดียงจมูกประเทียนจำนาวก้นได้อ้อดอกอ่ะปะหะปะหายแหละอ้อดปะหะปะหายคณีอ้อก้นจ้าจังก้นมือมือก้นจ้าอะไรเนี่ยครูนึงอ่านจ้าประเทียนจำนาวดอกบ้านเนี่ยครูไอ้ก้นสดับนะก่อนนะจ้ารถยนต์มวยกระรถยนต์มวยดักอังกอบ้านจำนวน มาเพย์ปรามบาลจ้ามาเพย์ปรามบาลก้นมือแตะตองนึงละบาเลยอ้อจ้าคือแตะตองตึงนึงละบาเลยตารถยนต์บุญดักอ่องกอบานปอนมานบาลจ้ารถยนต์บุญบุญก้นมือคือรถยนต์บุญแตะตองตึงนึงละบาเลยอาจ้าแล้วก้นมือบกกรสันเหมือนก้นจ้าเสียงเหมือนบ้านเนี่ยครูได้อ้อก้นจีพีเอก็บ้านได้ ใจเธอไม่เอาแต่ตองเตยนั่งหลับบานเล็กได้เนี่ยครูเอานะก่อนนะจ้าละอ้อจังก่อนมันแต่ตองนะแต่ตองนั่งหลับบานเล็กใหญ่จ้าจังห่อแล้วก็เมื่อประต่อติดการนายยังบานเจียประเทียนจำนาวไทยตายยังเตยเธอมาเตียก่อนจ้าละอ้อนะก็ยังเตยดอสไลน์นะก่อนนะจ้าจังมันดอสไลน์คนเตยเธอไหม จ้าละอ้อก็เตยอ่านประเทียนจำนาวสันโดยที่นี่เนี่ยครูตกเป็นไอ้คนอ่านประเทียนจำนาวจ้าคนอ่านประเทียนจำนาวสันเมื่อจ้าละอ้อนะนะก่อนนะจังก่อนเมื่อถ้าตาประเทียนจำนาวก็จ้องหนึ่งยี่ปีไว้
cha là ô cứ cái chân định dây pí rật dồn cha rật dồn mùi chân rật dồn mùi nâng ấy bắt ấy con cha là ô nà cứ bắt ống co chân rật dồn mùi nâng đặt co ban chùm luôn phẩm màn ba cha là ô nà cứ ban chùm luôn mà phê prám ba cha chốt cái xua rộp rật dồn phẩm màn cửa con cha là ô cái xua thả ta rật dồn buôn đặt ống co ban chùm luôn phẩm màn bà cha anh chẳng còn vô và thiên hái à lấy giống mới được điệp đọc sài được điệp đọc sài ta dương từ xe nhà mạch đời con cha là ô mà kháng dương đạt thá rô biết trời nó còn á cha mà kháng dương đạt thá rô biết trời cha cho mà kháng tiết đó con dương đạt thá mạch cha mà kháng tiết dương đạt thá pro man vi thi cha pro man vi thi cha cứ dân tu chạy chữ pi máu nè mà kháng dân đặt pro man vi thi mà kháng dân đặt chia rộ biết chơi cha họ ở à lấy dân mơ to từ tiệt nơi khôn ông rộp điệp chơi cha khôn ông cả đo sài chầm nát cha tập bốn dân trời thương mạch đại con cha là ổn nà cứ dân trời rộp nà con á cha hành chân dân rộp thầm mạch đại con mớ con chơi mớ rộp thầm mạch ạ cha là ổn nà nà cứ dân rộp chầm nuôn ba ổng co tàng ó ba rật dôn buôn đắp ban cha là ổn nà chứ con thà là con thà đoàn tiết rốt chồng luôn ba ổng co tiếng ớt đai rật dân buôn đặt bàn cha chẳng rốt chồng luôn ba ổng co tiếng ớt đai rật dồn cha đá rật dồn buôn đắc bàn nó còn á cha đắc bàn chắc con tham một đoạn tiện lắm con rớt chồng nuôn ba ổng co tiếng ó đá rật dồn buôn đắc bàn chắc nó mới rớt chồng nuôn ba ổng co tiếng ó nhưng thầy thương mạch đã con cha là ổn nà cứ dương trời dục chọn luôn ba ông co đài rật dùn đập nòng mùi cường nâng ấy rật dùn mùi đập bán cùn nâng chọn luôn rật dùn cha chẳng rật dùn mùi nâng đập bán và mạng bài đại con cha là ổn rật dùn mùi cứ đập bán một phây prám bài cha chẳng con nắng ấy con thà con nắng ấy mảnh nắng cha là ó cứ con nắng chầm luôn đặt dồn chắc chầm luôn đặt dồn chầm luôn phẩm án đấy con cha là ó cứ chầm luôn buồn đặt dồn miên chầm luôn buồn nát con nát cha dương sẽ xây chuột đầy hái ban dương mọc thưa phẩm án đi thì cha chẳng con mưa mà phây pram bà con nắng buồn cha chẳng con mới đọc bài thơ phẩm màn vị thị cún cứ dương trời sò xế chầm nuôn chẳng phí ở trời tám tùng hai dương hai con bị cáo lang từ lứa đã chập đám bị tôn rỉ mồn cha chẳng dương hai con mà con buôn phạm đó cha là ô mà phây sò xế lệch xốn tra tục phẩm màn đó con cha là ô nà cứ tra tục bì cha nơi lớp tông đập dân hai to tiệt buồn tỷ đón cha là o bầm bay bầu nâng tra tục tỷ tiết cha là o trời chía đập cha báo dân tốn lè cha chẳng con mới đặt dân buồn kêu nâng đập ăn cọ bàn phẩm án bài con cha là o na cứ bán mùi rồi bài cha chọc nơi chẳng con được điệp trả lời dữ cha nơi tê nơi ấy thế con cha lọ nà cứ ngơi trả lời thà
Chà, chlai thả. Chứ con chlai thả mạch ta con. Chlai thả mạch. Chà, chứ này khu phẹo con chlai thả mạch ta chân. Chà, cứ dương chlai, cứ dương chlai tới tạm xóm. Xóm nua, nè con á. Xóm nua cái xua thả mạch dương chlai chân. Con tài tài nó dương đặt mà vừa nhờ con. Chà, ọt đặt tiền chân dương chlai thả. Rọt dân buôn đặt ổng có bàn trăm nguồn. Nó còn ná con thà là rọt dùn bún. Rọt dùn bún đập ẩn có bán trăm nguồn. Chà, bán trăm nguồn. Trăm nguồn vào máng con. Bà con ta xe chăng tớ ọt ốc cũng ai to sẽ lập tiết. Nó còn ná con đặt cho một khổ màu. Chà chẳng ban chầm nuốn mùi rối bà. Chà hai chầm nuốn mùi rối bà nâng cư dương cục bà ọp mà phòng nè con á. Chà cục bà ọp đặt cho con bà ọp mà. Ờ, chẳng con mơ mà con thả nơi khăn ông. Sẽ phơi con để con thơ nè khủ ai thơ con. Chàng chẳng dơ mơ. À thần đấy với khó khăn nìa. Còn tay lệch đôi khăn nìa tì. Nó còn á. Chà chẳng con khơi mà rồi đã con. Khơi chùm luôn mà rồi á. Chà là ọ bà khơi con kì mà. Chà bà trời hái con đặt phần tố. Đọp. Lưu đọp. Nó còn á. Chà, lấy con cài hai. Chẳng con bật sự phờ tục tới. Chà, nè cứ xong rùm lực bì mê riêng hai môn tịch. Nè con á. Chà. Các bằng ca chùm nào cứ chìa vầy. Chà, lọ nà. Con cha mê riêng bàn lọ nà. Nè con á. Chà, chẳng các bằng ca chùm nào cứ ca sỏ xe bỏ thiên chùm nào đai tẹt tôn từ nâng là bà lệ. Chà nè khu xong từ xa chôn mê đài mùi chẳng bố mê điên chà. Cứ con bàn chè trầm trời lọ nà. Nó còn á. Chà à lấy con mơ thả tá nè cứ nâng miền ở vấy dọc bọc bằng hàng con tiệt. Nó còn á. Chà thả tá nè khu miền ấy dọc bằng hàng con tiệt ạ. Chà chắc nè khu xong xâm lụp á nè con á. Con cài hai hai. Chà con cài hai nè khu xâm lụp. Chà, chẳng con mơ. Trời phải lụp hai nè khu đòi ơ mỏ nè con á. Chà, lấy con mơ mơ thả. Tê nế ta nè cứ nâng miên. À vấy dọc một bằng hai con tiệt. Chà, lấy con chấm tạm đàn. Ồ, lấy con mơ. Chà, cứ chia chùm nuôn vào màn này con. Chà, là ô cứ chia chùm nuôn. Mà phầy. Họ sẽ nhà lấy ấy. Chà, cứ sẽ nhà lấy. Cùn. Chắc này khu con nắng. Pì. Chà. Họ, à lấy con sẵn kết mơ mơ thả. Ta. Mà phầy con nắng pì. Nó. Dương thơ bảo màn bị thi con giảng mạch. Nó còn á. Chà, chẳng này khu cùn thơ bảo mạng vị thi à con mừ. Nó còn á. Chà, mà phây cùn nắng pì. Chà, à lấy này khu cùn à con mừ ná. Pì sồn đón sồn. Pì pì đón buồn. Chẳng chùm lại bảo mạng con. Chà, chùm lại cứ sái sập. Chẳng con sẵn kết mơ thả. Ta, pì nè, nè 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 khu vùng nè. Pi nè, chia chầm nuôn miên lệch bằng màn khá tùng. Chà là ô, cứ chia chầm nuôn đai miên lệch mùi khá tùng. Chà mà phây nè hả con. Chà, mà phây cứ chia chầm nuôn miên lệch màn khá tùng. Chà, cứ miên lệch pi khá tùng. Chà kháng khổ mùi khá tùng. Chà là lỡ pi khá tùng. Pi khá tùng nâng miên lệch ấy nè kháng chong con. Chà là ô, cứ miên lệch sâu nè kháng. Nè kháng chong. Nó còn á. Chà, chẳng con mơ mơ thả. T
tiêu lo mơ thả ta thằng này nè kêu nâng bằng riêng con pi vậy bằng riêng con pi ấy à con xạ tiêu tịch mơ cha là o nè thở ban kha cha chắc nè khu phép con tới thả thằng này nè kêu nâng bằng riêng con pi cả con đại miền lệ mùi tốn nâng chậm nuốt miền lệ son nơi kháng chồng toàn chắc con thả là con cả con chậm nuốt miền lệ mùi tốn nâng chồng nuốn miền lệ xôn nơi kháng chồng cha ta lỡ xong con cho ruốn an cha an chùm mùi nâng nhạc cru nâng hồn á con an bà thiên chùm an chùm nón chương chùm mùi nâng nhạc cru mà đón tiệt hò ca cún chầm nuôn miên lệ mùi tống nâng chầm nuôn miên lệ son khẳng chồng cha ờ lấy con mơ thả ta mẹ cứ nâng miên ở với dột mọc bằng hai con tiết ạ cha nè khu miên ấy dột mọc bằng hai con tiết ạ con cha tên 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 chà, ní cứ chia vậy đó con. Chà, ní nè cụ đạo chết con ta ta chia vậy. Chà, lọ na cứ chia phai đồn. Chẳng phai đồn nâng ai cái hai mùi chẳng cao mặt con. Chà, mình mèn tê chẳng pu phai đồn kì ắt hai chẳng cao mặt tê. Kì hai thá mùi thầy nè con á. Chà, à lấy ní nè cụ miên phai đồn mùi mùi thầy. Chà, lấy con sự kết mơ phải đông mũi thầy chẳng con mơ mơ thả ta phải đông mũi thầy nâng miên chẩm nuôn bọn màn phải nâng miên chẩm nuôn màn phải con chà, chẳng cho ruộng rộp chùm mũi nâng nẹ cừu nâng con á mũi bí bấy buôn trăm bàm mũi bàm bí bàm bấy bàm buôn đọc cha chắc môi thầy này ấy cứ miến chầm nuốn đọc phải nè con nè cha thầy miến đọc phải chớ nè nè con nè cha lấy nè kru nâng miến miến ấy tiết đọc con cha nè kru nâng miến phải đồn đỏ đài nè con nè cha nè kru miến phải đồn mà thầy tiết hay cha chẳng con mớ thả ta phải đồn mùi thầy tiết nè miên chẩm nuôn bọn màn phải miên chẩm nuôn bọn màn phải chẳng con cho ruộng rộp tiếng ốc này nè con á mùi bí bấy bún trăm trăm mùi trăm bí trăm bấy bùm bún đọc chá là ồn chẳng đồn mùi thầy nít có miên chẩm nuôn đọc phải đài nè con á chà họ à lấy nhưng mơ to tiệt nè cứ mừng miên chà miên phải đồn tiệt nè con á chà lấy về nít nè cứ nâng miên phải đồn mà thầy tiệt hả ấy chà họ chẳng xong con trong kết mơ chà nè cứ miên phải đồn mùi thầy tiệt hả ấy chà chẳng phải đâu mà thầy nên miên chẩm nuôn bảo mạng phải đài chà chẳng xong con cho rùm chà rốt chứa mũi nâng nẹ cừu bằng tỏ tiệt nâng hồn á mũi tí bấy bún trăm trăm mũi trăm tí trăm bấy trăm bún đọc chà là ô chẳng mũi thầy nên có miên chẩm nuôn đọc phải đài nè con á lấy con mơ thả ta đông tiếng ó miên chầm nuôn bọn màn thầy chá là ổn á đông tiếng ó cứ miên chầm nuôn bấy thầy chắc mùi thầy miên bọn màn phải con chá là ổn mùi thầy cứ miên đọc phải chá ba mùi thầy miên đọc phải chẳng bấy thầy nâng miên chầm nuôn bọn màn phải con chà cứ bầy thầy
miên chồng nuốn sam supply chẳng con thơ mày khơi sam supply hả cha là ô cứ con dọc đóp bột nâng đóp bột nâng cha bột nâng đọp chắc là khu tự xe khả lãnh ní hết nè con á đóp bột nâng đóp bột nâng đọp chắc chồng bùa cha lấy đại dương cực mọt tự tê chân dương mạch tự xe proman vị thí nè con á còn bột vô tài mà đòn tới cha đọp bột nâng đọp cha mà phây bột nâng đọp tiết cha là ô cứ xám xám sập nó còn á cha cứ xám sập cha con ai mơ ba xin chị đọp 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 chân luôn đọp đai đọp đai chả đòn trắng ấy ta dương ai bắt đầu tới chia vị thi ở vậy ban đọc bây ở ban cực rồi ha hả cha là ổn na cứ dương ai đầu tới chia vị thi cún bàn chắc bà giúp đôi tay chia bị thi côn bình ta dương do chồng nuôn na côn nâng chồng nuôn na cha là ổn na cứ dương dược đáp côn nâng bầy cho con đáp đáp bì nà mà cha đọc ní bàn một bí chồng nuôn phải đốn khăn ông muối thì chút bầy cha là ổn na cứ chồng nuôn phải đốn bầy thì cha chứ những hai con tay một đòn tới đọc bầy đòn cha là o đọc bầy đòn cứ sám sám sập nó còn á cha họ à lấy dương mới ở đọc bầy ở căn tay rồi ha to từ tiền nó bà sân ca na dương thưa bà mà thì côn á côn chủ môi nâng lệ để miến sông trọng con tài lý chủ môi lệ tay các con cực mọt từ tiền khuyền con tài bà sân chưa chủ môi lệ để chờ cứ dương ai thưa bỏ man vị thì nó còn á trả lấy mẹ khu bằng hai tí bỏ man vị thì à còn mười nó còn á chẳng mẹ khu đã thả rư rư nó còn á chắc mẹ khu sẽ xe thả rư đọc con nắng bầy à nế mẹ cứ khoản ta ủ tiêu hoa thả bà thằng ngày cao tới con chụp và tiêu lệ trả nè nó còn á cha chẳng con mưa đầm bay ở căn tay rồi ha to từ tiệt chẳng dương ở trăm bạch côn chỉ mũi sôn tế cứ con hà bay con năng môi tài mặt đòn nó còn á chẳng con mưa bay mùi đón bay nó còn á cha bay mùi đón bay hai sâu năng ái cứ dương tùm lẽ tám tám cào gì máu nó còn á cha chẳng dương hai máu bầy nè cụ đặt tên anh tích tới bầy côn nâng muối cứ mà nâng bầy chà hai xóm cứ dương tùm tùm lẹ gió tay mà đòn màu nó còn á đồ chứ nét cả là nấy miên xôn kháng chồng nâng cứ dương thường chăng nằm bầy ở ban rô rô hà nó còn á chà chẳng con mơ chà chẳng nè khu phu của nó khi lưu thác con cho lòng thác thư lịch đỏ ấy tới đôi ní phải đồn rồi bỏ dương tiếng ó cứ miền chồng nuốn xam sắp phải chà nó còn á chắc là khu đặt tầng này hả nó còn á đồ ní bị khổm nó còn á bị khổm khả này với nhé nó còn á đã nốt khả lưu mà cả nạt chà đồ ní chà con thác con đồ ní phải đồn tiếng ó cha phải đồn tiếng ó miến chầm nuốn cha miến chầm nuốn xàm sắp phải cha à lấy con mới nè khu bự chú con mà đón tiết nó còn á đập bay ở con nghe chằm nó còn á chà anh chăng ba sân chỉ còn bầu nè được chấm nuôn phải đồng tiếng ó ba sân chỉ còn thưa phần màn bị thị bố cứ còn dọc đọp bột nặng đọp bột nặng đọp cứ mà nâng sám sập nè mà thế đọc bột đọc bột đọc tới cứ mà đừng xàm sập con tài đời xa ca bột đỏ đai tràn đòn trắng cứ dân tới đầu viết tới chia vị thí côn bình cha dân đầu tới chia vị thí côn chẳng như cho phẩm án dân mà côn con
cha cứ dương dọc đọc côn nắng bầy số thấp đọc ban màu bì na cha đọc cứ ban màu bì chồng luôn phải đốn khăn ông muối thì cha chết bầy còn ban màu bì na bầy ní cứ ban màu bì chồng luôn thì đồn nè cứ đọc nắng thì miền bầy đồn nè còn ná cha hai con mơ to từ tiết bảo sân chia miền lệ sâu nơi kháng chồng chẳng nè ca côn đọc bò dưỡng cứ dưỡng ọt chăm mạch ọt chăm mạch hai ấy chờ nè dưỡng hai tài lệ tài mình mến chia lệ sồn chả đo tay lệ sôn dưỡng tùm lẹ vô tài mặt đòn nè dưỡng tùm lẹ vô tài mặt đòn nè sôn miên nơi tu côn chả miên nơi tu côn khẳng lứa cư phù mạng con chả mùi chả miên tầm mùi chứ dưỡng tùm lẹ mùi mà dưỡng ọt chăm mạch hai gì dưỡng lươn nè còn á nó cứ rất là lươn tiệt hai nè còn á chà tờ à lấy con họt tê chê xâm ra tê chê nè con á chà chân xâm ra to xâm ra tê tớ nè cử nâng nôm con lên là bài mùi chân mình là bài ấy ạ con ấy bài ấy chắc chùm này á con á cha chắc chùm này á hò chân con mứa nè khu thư ai con mứa sần nè con á mùi tí bầy chắc chắc chặt môi pi bầy tật te tật te tật te môi pi bầy bọc cần tùy vít vượt vít vượt vít vượt chà môi pi bầy ha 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 chà chắc con thứ ba nó còn á chà tờ prong ngược cho tiếng ốc nìa chà chắc nữa khu họp bấy chập đám nó còn á chà môi pi bầy môi pi bầy chắc chắc chặt môi pi bầy tật te tật te tật te môi pi bầy bọc cần tôi vít vượt vít vượt vít vượt chà môi pi bầy ha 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 chà ông bà sao tổ con thử bàn là ổn nè nè con á chà tao không cúi chỗ